Ibá Ar Vision News. Aijja 26 tarík November 2013, Mongolbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya ókkolor decóttar hók wafes faibar UN e ekkán zoruri kodom baráiye, lekin dec bidec ókkolottí zeéñtte Bormar hókumote Rohingyar decóttar hók dibar ijazot no de, yíanolla yó eteraz goríbar mocora gorón accíl, eteraz ó gorón accíl buli Statelessness Refugee International Maryland or Mister Senator Raymond e ek interview mazé hoiyé. Ar emdad ókkol barái donan ó bicí zoruri óiye. Mamela óiye de ei zagar mazé state hókumot ók, raijjor hókumot ók, ar decóttar torfótti ók, insani modot ókkol foóñsaibar ijazot nái. Hás gorí bicí icca Rohingya ókkoloré modot foóñsaibar ijazot Arkan hókumotor torfótti nái buli yó Mister Raymond e hoiyé. Ar begor Rohingya kemp ókkolot modot foóñsade ham goróiya ókkole zodi kempot zaile ar modot dile nuksan foóñsaibo hoi fottí din domki ókkol fat asé. Bormar mazé Rohingya ókkololla honó koumi hefazot nái, honó koumi hókor hefazot nái, ar hókumotor torfótti yó honó hók nái. Ehón iín tíya goráiballa UN e mater Rohingyar izzotor fúañti ar itarar insani hókore honó kálai no faribó. Bormar hókumotoré yó saf saf gorí zanai diya zadde ki Arkanor hókumotore, Arkanor edikarore Rohingya ókkolor uore zulum goríbar ijazot no dibálla ar toziya no dibálla. Ar itarattí UN or faisalare bodolibar honó surot nái, toó zodi zulum toziya goille kobul gorá no zaibó buli yó Mister Reynolds e hoiyé. Bormar mazé OIC r kilaf Buddhist ektorfiya fosón tour ókkole hortal goijjé de ere Islamor kilaf beizzoti óde endilla lofzo estemal goijjé de yíanolla naraz ói Novemberor 29 tarík cukkurbare Malaysiar musolman ókkolor tonzim ókkole mili goctó cokolor mazé hortal goríbar faisala goijjé, ze hortalor nam The Coalition Against Religious Extremism in Myanmar hoiyéne diyé. Hortal ibár babote MAPIM, Malaysian Consultative Council of Islamic Organization or ofisor mazé press conference uggwá yó goijjé. 29 tarík November cukkurbare Malaysia Tabung Haji r muúntu cúru goríyene hortal goríballa faisala goijjé de yían press conference or mazé hoiyé. Hortal goríbo de tonzim ókkol óiye de Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia, Secretariat Himpunan Ulama Rantau Asia, Persatuan Ulama Malaysia, Teras Pengupayaan Melayu, Persatuan Persaudaraan Muslimah Malaysia, IKEAM Malaysia, HALUAN Malaysia, Angkatan Belia Islam Malaysia, Persatuan Ulama Kedah, Jamiah Perak, Union of World Rohingya Organizations, Citizens International Malaysia, Religion Initiatives for Justice and Peace, Persatuan Profesional Muda Islam Kedah, Ethnic Rohingya Community of Arakan Malaysia, Burma Muslim Youth Network Malaysia, Myanmar Muslim Association Malaysia de Malaysia Relief Agency, MRA Collective, HAMEB. Ar press conference or mazé tonzim ín bekkúnor hasti ókkol ó házir óiye. Bormar mazé hortal goijjé de ín mute OIC re no, Rohingyar lai yó no, Bormar mazé asé de musolman ókkolore yó hás gorí sira gorí hortal goijjé de no, duniyar mazé zedún musolman asé ín bekkúnore dawot diyé buli The Coalition Against Religious Extremism in Myanmar Coordinator Muhammad Azmi Abdul Hamid e hoiyé. Ar hortal ibár mazé Malaysiar mazé asé de Malay musolman ókkolotte dec bidecottí aiyéne Malaysiar mazé táikke de musolman bekkúnore dawot diya giyé. Ar horotal íbar mazé honóggua dórmo, honóggua koumoré beizzoti óde índilla póstar edde índilla leká ar índilla nara nolagaibálla mana gorí diyé. Kiyólla buli hoilé Islamor dórmoré oinno honóggua dórmoye beizzoti goillé yíanor bodola loibálla oinno dórmo uggúare beizzoti goré de iín Islame ijazot nodé. Ar nizor dórmoré beizzoti goijjé de yían duniyairé dahónan bicí zoruri buli horotalor koordinetar Mistar Azmiye hoiyé. Nizor dórmoré beizzoti goijjé de índilla ar honó beizzoti nogoré fán CAREM or torfótti saádde yíanor babote yó boyan goijjé. Horotalottí elan gorí nelai dibou de Memorandum of Protest ore Malaysia Kuala Lumpur mazé asé de Bormar embassy mazé CAREM or nomainda ókkol zaiyéne dibou de índilla UN ore, ASEAN ore, OIC re ar oinno tonzim ókkolor edde musolman dec ókkolor mazé yó de faraibóu buli hoiyé. Bormar mazé Islamor kilaf beizzoti óde índilla lofzó estemal gorí horotal goijjé de yíanoré inkar goríyene Malaysian Consultative Council for Islamic Organization or torfótti elan nama ekkán ó nelaiyé. Yíanoré 2013 Novembaror 16 tarikór tarik loiyéne nelai diyé de. Ar horotalor babote ze press conference goijjé, press conference íbar joint statement ekkán ó nelai diyé. Mongdo elaka fara ókkolor mazé banai diyé de farar zimmadar ókkole hókumotor edikar ókkolor modot loi bola zuri bári nogod thiañ wosul gora zeto oto bori zargói. Mongdor uttore Napura edde Aukpyuma elakar mazé farar zimmadar ókkol longthing loiyéne miliyéne fottí góror fisali thiañ tula cúru gorí diyé, ze górottí honó ezzon baar decór mazé asé. Ze manúic ún Arkanor fozzator age edde fozzat baade baar decór mazé neli giyói. Índilla ek góror fisé hom az hom 10,000 thiañttí 50,000 thiañ loti tuler. Índilla thiañ tuledde inor fisali hókumotor edikar ókkolor hátuwa asé. Zodi ítara thiañ magedde inore inkar goillé ítarare dóriyene bon gorí raké ar zulum goré, mara dóra yó goré. Ar ijazot sára gór baindé ar gór hón goijjé buli hoiyéne Mongdo Doin Andangor kemottí cíta forikkar Rohingya ókkolottí yó nahókor mazé thiañ ókkol tuler. Góror baranda hón goijjé buli hoiyéne Habibullah, bafor nam Moulana Abdul Shukkur, 60 bosorottí 30,000 thiañ. Kefayatullah, bafor nam Ali Ahmod, 65 bosor, íbattí 50,000 thiañ. Nur Kamal, bafor nam Nozir Ahmod, 27 bosorottí 50,000 thiañ wosul goijjé. Iín óilde Arvisionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.